tajub ära , hästi jalga tuli pall , Vassiljev , nüüd on Kruglov ääre peal , sööt läheb sinna ääre peale edasi , Kelly läheb vastu , kastis on Kruglov , kas tuleb ka see nõus ? Rikošett , tiirlase jalg oli vahel . vasakuga Vassiljev . ja esimene nurgalöök Eesti koondisele .